pulang. Makanya baru bisa ikut sidang. kuliah di Medan. Di Medan? Di mana? Oh, masih kuliah sekarang? Kuliah di Medan. Banyak keluarga. Oh, ada Medan. kuliah di Medan, cuman Ranmor apa? Apa namanya? Apa namanya nih? Alumni tahun berapa? alumni kalau nggak salah angkatan 2017. Tahu lah kalau. Iyalah, kakak. Itu ya dia. Yang 082386144140. Saya PH Gedung Polres Padang Panjang.